Fel golygfa o ffilm, ond dyma fywyd go iawn yn Hollywood yr wythnos yma. Dinas wedi chwalu. Drwy'r bryniau eiconig, mae'r fflamau wedi lledu'n gyflym, a dyma'r olygfa o gartre un Gymraes. Mae pawb yma wedi heffeithio. Gosh, un o'r diwrnodau mwyaf scary iddyn ni fama fel teulu. Mae gennym ni bag wedi pacio yn barod. Gennym fi 3 o hogia bach, so maen nhw yn poeni braidd. A maen nhw off ysgol, ysgolion i gyd wedi cael. Dwi'n ôl y gwaith heddiw yma, bob dim yn oce. Mae yna rhywfaint o embers yn yr aer fama, felly dwi ddim am sefyll allan rhy hir, cos mae'r air quality ddim yn dda o gwbl, i fod yn onast. Ar hyd y Sunset Boulevard enwog, anrhem. Mae bron i 180 o filoedd o bobl wedi gorfod gadael popeth. I live here, I've been here for 21 years, but yeah, it's time to get out, I think. Roedd o leia 5 tân yn llosgi yn ardal Los Angeles, yn y Palisades lle ddechreuodd y cyfan fore Mawrth. Mae'n sefyllfa anodd iawn. Here they only have 2 engines for this whole neighborhood, and they're out of water. Ac oherwydd hynny, mae Llywodraethwr California, Gavin Newsom, wedi feirniadu am beidio gwneud digon, a Donald Trump yn taflu bai. They have no water. They had no water in the fire hydrants today in Los Angeles. It was a terrible thing. O'r gofod, mae maint y dinister yn amlwg, a thrwy Los Angeles, yr hunllen parhau. Un o sir pop mwyaf byd yn troi lan i'ch ysgol chi. Wel, dyna'n union ddigwyddodd yma yn ysgol Fitzallen heddi. Ie, neb llai nag Ed Sheeran, ac oedd mi oedd na ddigon o gyffro ar ôl i'r ddisgyblion weld pwy oedd yma. Pure shock. Roedd fi'n disgo rhywun o Cymru fel David Iwan, ond waw, Ed Sheeran. Dwi'n mor cyffrous. Roedden ni'n mor cyffrous a rydw i ddim yn methu credu fod rhywun mor enwog yn dewis i dod i Fitzallen High School. Roedd pawb yn gyffrous ac oedd yn canu'n wych. Ces i sioc achos dwi ddim wedi disgo person enwog yn Fitzallen. Music education has shaped who I am. Roedd y canwr yng Nghaerdydd fel rhan o lansiad ei brosiect newydd, The Ed Sheeran Foundation, sy'n helpu pobl ifanc i ddysgu miwsig. Yn ôl y seren, mae angen mwy o bwysles ar addysg gerdd mewn ysgolion, neges sydd wedi ysbrydoli'n barod. Dydodd bod roedd fe'n teimlo fel bod neb yn gweld cerddoriaeth fel job, ac roedd fi'n teimlo fel yna hefyd, ond pan mae wedi dod, roedd fe'n fel, ti'n gallu gwneud e. Roedd hynna'n wych ac nawr dwi'n credu bod hoffwn ni gwneud cerddoriaeth fel job yn y dyfodol. Ymweliad annisgwyl a diwrnod byth gofiadwy i blant ysgol Fitzallen. Trip byth gofiadwy i Efrog Newydd a Washington i'r 12 o ferched yma. Ond roedd na reswm da iddyn nhw fynd yr holl ffordd. Pwrpas y daith oedd dathlu 100 mlynedd ers y ddeiseb heddwch menywod Cymru. Nathon ni fynd oherwydd o'n i'n rhan o neges heddwch eleni, oedd yn dathlu 100 mlynedd ers y deiseb heddwch menywod Cymru, lle nath 2 drydydd o menywod Cymru lofnodi yn galw am heddwch yn dilyn y Rhyfel Byd Cyntaf. So oedden nhw fo sgrôl rili hir o gyd o'r llofnodion, oedden nhw wedi rhoi mewn cist a di fynd hefo nhw i America. Cyfle hefyd i ddysgu mwy am fenywod ysbrydoledig y byd. Hyn yr uchafbwynt i fi oedd cwrdd gyda Kelly Taylor a dysgu mwy am yr UK mission yn yr UN, a wedyn wnaethon ni cael cyfle i gael taith o amgylch yr UN, oedd yn profiad gwahanol a gallu gweld shwd mae y UK a gwledydd eraill yn gweithio gyda'i gilydd ar lefel byd eang. Uchafbwynt i fi oedd cyfarfod a Karen Pierce, ac oedd yn rili diddorol clywed am sut mae hi wedi cael i lle mae wedi yn ei gyrfa, yn enwedig mewn maes sy'n cael ei dominyddu gan ddynion, a sut mae hi, pa gynnodd gen hi i ni, rili. Trip anhygoel ond gyda phwrpas penodol, i gyflwyno neges heddwch holl bwysig yr Urdd eleni. Mae'n holl bwysig bod neges heddwch fel yr Urdd yn parhau bob blwyddyn. Yr unig, mae'r neges heddwch wedi bod yn mynd mlaen am dros 100 mlynedd. Dysgu o fenywod hanesyddol ac ysbrydoledig.
a chadw ei neges yn fyw.